motomzak sogo. Nini bagasi ang ek tekajat sanchil shampoo pai su tano hingke. Tamo segasek moza bahai motom hino. हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद ये क्या हुआ Hai Dolrock norok sotono lam sugu sapung entertainment YouTube channel lo Dolrock norok to kaisa kok kana ni jinning gana wa tongnai borok ni sai hak solo tongnai borok ni bahai no te kisa motomjak bayu hunai ang tamo kok no sai tong norok to kaham kai bujia khona ni jini ti prasa sela burung tonggei she o hak sol ni wansa el kosom no si motomjak gei moja ko sogwar jak bukhok bai she sutei inglaijak hingke bisi kok no kebang salaya karei o wansa sela bai o beri dati no wakum phuksak tu hunai video no sengeri laisinai nini masamung ni bising tei nini video na tongnai nini viewer sok no nung buteiya sek deshi masamung no phununga nai hino bujiwo bai koto singbo bujiwo nini masama acting rogle joto jaga no perfect hai pa no nini o kislang thaisa no khai nung tanggeiya sek lepung ma khaika hino Dolrock kol sepro pano se tui phaina bagai o kol bokong no asek kai lepung kai ma sebena bo sak bini a kislang thaisa no lepung khaimang aram nangjak sani nangjak gei mukum sese si engei tongsu nanya ba bo nota eko 3-4 minit dingkan no kreti serengma hayakung ya kitarmang parir najak nini el motomzak sogo Nini bagasi ang ek tekajat sanchil shampoo pai su tano hingke. tamo segasek moza bahai motom hino हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद ये क्या हुआ o moza ko sogwa sikjak bukhok no nangti khailai masai phanang suguri na ba 20 taka jat sitigul ni sen no kanei nung khai o beri no phika phunugui tonghatana nung khai sitigul ni sen hini saimaya ani wansa bwsai rangsang ni sen kanjak hynei sasung wansugui hamjak tonghanatana Dolrock o beri tangei asuk wari norok saidaman ang tabugle mui kolok bahan masana engkha hynei hamjagei wari engei tonghata iko tai abar lap si kok jakho borok no bujiwi no o lap bo rumudru khai kogui phage haisi tai kisa borok keseng hingke o lap bo tai kisa keseng khai nokjak phage muta o Durga Pujani sekang no o wansa selabai wakum phukjak tu du tamo o tokha kosom rok ni malkai tai kisa sini sai kaham kukda nini o saiti khai tamo mani moso sup mago sai asuk kepla engkhasa yang beri kisa sek lola sola engkai bini a jaga roko nangi kisa sek jana rinya hingke ba kepla enggi phaketana ये बड़ी अच्छी बात कही आप सुबह माया ताके बो fangenang mutai fano nono senam honai nono tak honai si metai abar neng metai no nini hamjak mano sebai maya hinchau jodi si metai nono tak horia hingke neng beti mendra khai hamjak man khamu hino norok ni a hamjak ma wo koi bosta cement riwoi asuk hamjak ma karak ka hino tomjong nai di kunui no kerak thang sa tong nai tung o makhang thaisa kai tam suka sung mijil ka hino tamo neng ba makhang nai thokesung khanya bagai sama thokrok da phultrung hino nini o bukung ba mijil sani mijili taisa kai nini oro anya sinai manan blasa ang ba wanchuka makeup khaimale asuk mijil yata hnei norok to em sar Robindro Debromani kaisa viral video jotno nukba khina bele hingke bini a viral video no sakang nai nelegadi Ê, đúng rồi. Trường hai thấy bố của nhân còn như thế. Mày à? Con á. Orang sa ang mati ke maya ko. orang sak angeti heimaya khu o yong brei bo sak istek sakawo kawoi program khai tongma haisi bakawo fil khai tongsina o chela sikla beri sikla roksimi da tawan holom masaiman ba o yong brei songkai kunu masaime tongo kubui kok sana thangke masamung rokno bo waisa wusu masawi practice khaya nango tabuk se istek sakawo masana nangya phano besa busukno kaifurule masana nangane Nini acting by Nini makhangni expression rokle onek hitting ka hichi o jeans khai tamusaga sing golong engka hino
Obo hai rajak sut bazaro phalu angbo bujiu. Hai pano asuk golong golong khai rajak le phalyata. Nung si nini mo jin no nogo tuwi morti phap khai kana. Kepala torman nini mo ba asuka angkai yathek cilik lupa khai koki tongon nemblasa. Eko tai kaisa rana bagai bo surusi khai tongja bukhe. Ani o kok no khanawi. Bo siur reply rinan yorinai. Ani live ani icha hnai. Nini live nini icha pano. Sengbo ati nang nongge tomong rong no na singna sele bele. Tol rok dinin bagai video asung no. Norok o video no tomung sajagi tongkangke. Like share comment khanya nita pokdi. Tai kaisa kok dol rok seng ten kewo terek sokonya na lekha. Hingke norok ano support khaima bagai norok no belai ke na hambaidu.